Faint y glwch wyt ti'n galw hyn? Rwyf wedi bod yn ffos sy'n fama. Ben hyn bach rwyf os ti. Sori Robin, nes i dysgu hwyr. Wel, ffal hynny, dim wi. Beth tasa'r bos di digwydd gael y heibio? Ta hynny ddim yn dda ar chdi, na ddim. Tyr, Donna, gan i waith i'w wneud. Trwsio awydd yma, yw? Plant, dim alun o'n siwr. Fel bandals yn torri bob dim. Na, chwarae teg. Dydy plant i stafell yn ddrwg o gwbl. Swn lle, weithiau, os ydyn nhw hefyd ei ddrwg i neb, dyn ni gyd yn ifanc cwyddo, dydan. Cherry Blossom Close. Yn o neis, ne? Ti'n meddwl? Wel, na well yn o ti fi. Lle ti'n mynd falle? Ti'n twll. Ia, Cherry Blossom Close, yn fan hyn heddiw, ond wyddus ti be oedd enw'r cael yma, cyn i'n bos ni, Mr Harry Valentine, ei brynu, a chod i'r tai mae gyd arno, Cae Ceir. Dyna ti yn ys lws. Be? Ti'n cofio lle yma cyn y tai felly? Ydw. Cofio cael o'r rwyd. Hogia? Un goled mama, a llall yn fancw. Fe'n eithon ni, dipyn yn hyn. Peint yn y llew co, fel a Renny, ti'n gwybod? A dwi'n anghofio'n iawn hefyd, Robin. Dyddiad da, dyddiad Milan. Ia, ro'n i'n hoff iawn o ddim i gael y llew coch y salwch. Ac yn hoff iawn o'r bargad yna. Hogan Smart, Matt Evans. Ia, ro'n i'n mela efo Matt Evans. Wel, Glyn, dwi ti yn slei. O beth fath o'n i ti bet? Mae Mackie Evans yn symud i fyny yn y byd erbyn hyn. Os am bydd yn agos i ddar llew coch am fforsiwn, mae hi wedi prodi pres. I di gael eich bos chi, mor beth fawr o sain. Be oed? Wel, ar eich gau. Williams, dwi'n tal y chi, sefyll fel mae'n help Max yn yma te. Na, ydw i wir. Ydy'r arwydd yn ei le eto. Dwi'n hwnna gorffen, Mr Valentine? Wel, tan Danny. Mae lwythydd o jobs ydych chi siarad yn heddiw. Drains number 36 wedi blocio eto. Hwn i ddim beth goblin mae pobl y stad yn ei bwyta. Sy'n siarad yn gweithio'r newydd yn Williams. Iawn, Mr Valentine. Gweithio'r da, Mr Valentine. Gan i weld. Mae'n ddigon y job sy'n drwy'n Stadford Jones byw awyr. Gwnaeth gwaith cael ei ddweud neb yn ddiwedd. Ti'n mynd allu? Ydw, Mr Valentine. Gwaith cael ei symud ymlaen yn hyn byd yma. Bas yn well i ni fynd rwan, Harry. Gael gyfarfod y cherry o'r ysgol. Iawn, Mr Valentine. Mocky? Mocky? Roeddwn ni'n arfer nabod yn gilydd. Ers dalw yn yr ysgol. Felly defnod Margaret. O well ni fynd. Yna rhyw hyn ogl a drwg yn y stad yma. Y drains, mae'n siŵr. Ymlaen y gwaith yn iod. Ia, gwynt teg a'i hol am. Thank you.
sŵn o dysgu gan. Gwranda bwy, dwi wedi gweithio mor galed, os ydw'n bryd o'n barnu yn hynny, yn barnu drosodd. Ha. Wir I chi, dwi wedi gweithio'n gyrs allan, ond dwi'n neud i'r esbog. Gweithio'n galad yn meddwl bod ti'n bod cwan y stad yma, ia. Cerdded rownd y llyn, sgydden yn merched bob nos. Wel, pa bod ti'n meddwl yn gael ei staff steil? A beth bynnag cael, so eisiau bod yn gefn I gennis nagos, jyst am ond ydym gadwch ar eich diad sy'n da. Ha, so mae'n wynaw sy'n gan hwn? Wel, jyst dweud. Ond allu bod chi'n iawn am y gwaith. Allu na dyfu wedi gweithio mor galed o hynny. Ond o dim rhaid I mi nagol. Be ti'n meddwl? Wel, pwyll bach. Mae rhaid o gen i'r brains. A lleithio'r looks. Ond fi jyst yn lwcus bod fi gan mewn i'r ddau. O, rhaid I neud I. Mi eisiau clywed y ysgol na gwaith na brens heno. Llyfn y bin am eisiau siarad am y parti heno. Hei, dyn ni llyfr pawb yn y byd. Eiros! O Eiros bach! Be ti'n neud? Sori? Mae'r gwyled I dechrau wan, sti. Amser yn lacio. Chill out. Chi'ch yn dylygio, ia? Ond mae rhai ohon ni licio darllen yn y gwyliau. Llyfr ramant, ddau syrthio mewn cariad, pawb byw hapus am beth gwrthyn wedyn. O, neis de. O, cei bach. Haid o ddim yn soft, dwi. Nes gyn ti fan beth bynnag? Be ti'n darllen? Be? Y llyfr I? O, War and Peace. War and Peace! War and Logan! Stefan Hins! Oce. Sorry, ond mae wir yn tydi Eiros. Ti'n darllen y llyfr am alfa, ond ti'n gwybod byd am darllen go iawn. Ti'n gwybod? Darllen y merched. Be, sut bod ti dal yn y twy. Darllen y seins. Ti'n gwybod beth sgenni? Just look yn there, Eiros bach. Yn y parti a hano. Just watch it I fi. Os ti'n deud stuff. Ydw. Fi deud. Heno, fi di gadw dy lyfrau a dod o'r fi I ysgol brofiad.
lygus y brifo. O, oes ys bosi ac i fod yn ein job am weithio hefyd ydy. Gad i ddisted. Na, mae'n bwysig eiros. Os ydi dod heno, ei bod i dod fel un ohono ni, criw staff, dwi'n mynd drwy'n o'r ysgol foned yma. Glywes ti beth fyddes ti? Gadloni di'r hogan. Nid am ei hun mae'r bai bod ei thad yn gyrru i'r ysgol grychaidd na. Ti di bod yn darllen gofod y War and Peace neu eiros bach. Ti a cadw heddwch ag ati, jyst yn y coes yn ni. Cherry, lle ti di bod? Gerddais i. Sori bod hi'n hwyr cariad. Roedden ni wedi bwriadu di gyfarfod yr ysgol, ond roedd y dal yn mynd i siarad. Mae'n iawn, dim ond. Mi gerddais i. Ond cerdded y hun trwy stad ma? Ia, pam? Dwi bod yn sgwrsio. Sgwrsio? Efo'r rhain? Ia, beth sy'n bod ar hynny? A dwi wedi cael pobl yn ei barti heno, yn y clwb, tyd adre, rwan Cherry. Dwi'n mynd talu arian mawr i dan i'r ysgol na, mwyn ti'n cael cymysgu efo'r rhain. Padre! Wel, ydi mwyth gorgeous. Cadw am un hyn, falle beth o'n bod ar y melli. Ti'n mwyn fi, neu mi? Adre! Rwan Harry! Wyth o'n gwch gorgeous. Fedra yn aros. Ti agol yn dod teos? Na, o'n ma'n ei graffa. Ti'n blaen, bys ydych gan ymwneud â hwyl? Oes, eich. O, yn sŵn, mae pawb eisiau hwyl weithio. Gran, cei newid i rhywbeth fel yn taclusach na'r heina. A mae'n wedi wedi fi, ia? Ia, ond sgan i wedi gael eich newid i mi. Fi? Dim byd arall? Aros y funud. Hei, eisiau 5 pint gan bawb, oce? 5 pint? Hyn i graffu. O, dewch o hwnna. I beth ydych chi'n felly? I fynd na'r wsos i ei bitha. Beth ti'n meddwl? I brynu sgotelo, da? Os ydi meint eisiau 5 pint, gawch yn ar yn iddi, mae bob eisiau noson da hynny, does? Dewch lain, gawch chi'n ôl o'r pres ar y drws heno. Reit. Cyfer hwn a cerdd ein dweud bod ni para jeans. Neu rhywbeth gwell na'r heina. Gyd i bargen yn Primark. Ond dwi'n meddwl licio cymryd. Dim lol, just dos. Iawn, so gada hynny. Meis, sy'n fath yn erbyn. Iawn, rhaid, ti'n brynu defnydd i ni? Yn coke, ie? Ugh, coke. Gas gen i stwff. Fanta, please. Fanta? Ie, Fanta bach. O, dwi eisiau botol o shandy o leia. Beth yn fel ddim go iawn o'r off-licensed? Na! Ddim eisiau rhoi unrhyw esgus iddyn nhw iau lle yma lawr. Cofiwch, bydd yn snegu yw'n sniff yn y rhywbeth sy'n ceb o arfer. O'n i ddim yn y dewis. Maes, tynnu mwy. Oce. Be mas chi'n licio? Bonbons? Cishes? Cocktail sausage? Wow, right? Neu, na just no boxes ceisio eich nai o cash and carry. Fair iawn. Neutral. O, ti'n y pacin o'r Walker's eggs? Little, dim first. Sian, be am ddisgo? Ti'n sortio? Gan y drefnu. Ond ti'n siŵr? Edna dim cob sy'n mynd ymlaen i ddysgu ni. O, dim fo eto. Rwy'n system o'n hen a ffactor ffrifo. Ia, mae gen ti'n bwynt yma. O leol yn rhan, unrhyw beth i ar gyfer. Gret. Popeth wedi sortio da chi. Ond mae yna un peth mae rhain dan ysgrifennu. Dod hwn bod yma. Amryw ysgrifennydd Clwb Ieuenctid Cherry Blossom Clubs yn unol â'r cytundeb a naid o'r perchennog a swyddogion y clwb. Bydd y rent yn ddyledus erbyn diwedd y mis. Hefyd, eich atgofwch chi o amod da yn y cytundeb. Os yna y rent yn cael ei dalu llawn erbyn y dyddiad, bydd yn ymwneiddiannu'r adeilad. Eiddwch yn gywir ar ran perchennog Jenkins gyfeillion. O, ma, bach! Cymraeg yn hwnna! Na'n sy'n gael. Ryd mae Ken yn syml o rhaid dalu 50 pint o rent cyn diwedd y mis bydd y llyn cael. Beth? O, dim, jyst yw'n broblem sŵr gan yr arian heno. Ond yn bwysig eich rhaid, rown i goblin oer hefyd. Dewch, mae gen i ni waith i wneud. Do, a ti'n cael bit sy'n dweud?
sy'n dod i'r parti heno, gyd i weld. Dwi'n edrych ymlaen mawr i weld i fan. Gret. Beth o'r gloch felly? Dwi'n gwybod. Fel ei ni. Iemela. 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 Efo. Rorcio, ti'n gallu drysyn lo? Ti'n ymwneud lo? Dwi ti ddim yn mynd, ydw. Na gwyt! Mam, dwi'n 15 mlwydd oed. Dim ots gen i faint oed i Cherry. Dwi ti ddim yn mynd gen twll yna. Dim ond clwb ieuenctid a disgo sy'n yna. Disgo wir? Dwi'n gwybod yn union beth sy'n ymlaen yn y lle yna. Fe dy dad wedi dweud wrth rhaid. Dan? Fe di o'n i wybod? Be mae o'n wybod? Mae o lawr na bob dydd yn sortio'r llanast nhw ac yn gweld yn union sut ma'n nhw'n byw. Mam, ti'n siarad fel tas o'n nhw'n anifeiliau i byd pobl? O, mam, ti'n snob! Snob mwyaf fi adnabod. Dim ond pobl ifanc ydyn nhw? Pobl ifanc fel fi? Na, Cherry, dyna lle ti'n wrong. Dydyn nhw ddim fel ti. Harry, ti di siarad efo'r ferch ma wir. Dydy hi'n gwrando rhyw gair ar rhain. Beth sy'n bod, Cherry? Wel? Wel, mae Mabon yn meddwl bod hi'n mynd allan heno. Oh, na, no, never beth. Dwi'n gwybod i. O, dwi wedi lawr y grisiau ni'n G&T mawr i mi fyw hyn. Fydda i ddim cymryd llawer mwy o hyn. Cherry. Cherry fa. Mae dy fam yn dweud ti'n gwybod. Cyfan eisiau, yn gorau ti'n gwybod. Mae peth gorau allan yn gwybod. Mae'n dod i'n gael, ti'n gwybod.
nad y gloed yn ystafell gan fis.
Ond mae'n syniad dechrau mwynhau. Fi'n neud pan byddai ti bod mor gall. Ond mae hi'n amser swael i mi gwrdd. Amser ydy o'r las? O, dwi'n gweld bod Mr Ward yn pys o lesson as posh yn ysyn o daws o'ch dawr erbyn hyn. Cer na ni, os ydych chi'n sylw hwn. Am i glaw i tasgu iawn y bed. A set y dod awr o'r bed. Bydd y labio o'r diwedd. Bydd i ddod ar i Lle mae hi? Sherry, lle wyt ti? Adre rwan. A sa chi inspector i gwneud swydd, sa chi wedi cael lle mae'r stalwm. Reit dyna ddigon am heno. Dyna bobl yn chwilio y sŵr. Ewch adre i gyd yn blant da. Pobl y staf yn chwilio. Trwbl, di o'na Eros. Diolch yn beth mosquito fach, diolch os ganol. Diolch adre. Pwy sy'n penderfynu beth yw'r gwerthoedd yn ein byd? A'i maint yn cyfeirio y banc sy'n mesur dyn o hyd. A'i gwynt y bobl glaw gwyniaeth o tomau saith ac. A'i wybod o'r byd tu ôl i lenni cymdeithas. A'i chi cafodd i ei enni. A'i chi wyn yn cyfeirio. A'i gallu fod yn hunanol. Na'r byr gymdeithasol. Croesydd ar hawl i ddweud a ni beth sy'n iawn. A thafod real a'i cymdeithas mor daeth ar ben
ges i mam mor slo. Ond ti'n gwyn ar y deg i ti beth bynnag, efo un bys. Wel, sa'r un bys ma'n gweithio llawer well ar iMac yn bysau Mr Jenkins. Ti'n siwio am iMac pan dwi'n gorau chwarae I Spy? I fi o god o hyd i rhywbeth yn lle yma. O, dwi. Mr Jenkins yn swyddfa, dwi'n pan ddiolch dwi'n tawn i ti. Wel, dyn ni'n dau fod yr esyn i fe. Dydydau, Mr Jenkins. Lle mae ffeil na? Ffeil? Ffeil y claen sydd drws nesaf, yr un ni'n am beth yn fory. Roberts. Roberts. John Roberts. Indecent exposure. Bydde. Wel. Lle mae o? Lle mae gwyn cyn ffeil o? O dan lle ti'n ffeilio ni? Robert? Na. Indecent? Na. Flasher? Ia! Bore da, Jenkins, Jenkins a Jenkins. Oh, hello, Mr Valentine. Isio siarad med Mr Jenkins da chi? Mae'n holis na fi. Mae'n drwg gen i, ond... Beil bach ddi. Eisiau dy dwrto am y beil bach ddi. A, mae'r plant newydd orffen, dyma fo i chi, Mr Valentine. Be di'r beil chdi, felly? Dim ond, cerio ochr. Oh, Harry! Neis clywed gen ti. Isio siarad? Am y clwb ieuenctid? Iawn, siwr. Ti'n gwybod bod ni'n nes mawr? Fel dau frawd. Ond ti'n draw unrhyw dro? Rwan? 5 munud? Na, 5 munud ta. Hwyl! Be sydd â chi bach? Mae Harry Valentine ar ei ffordd yma. Harry Valentine, ydy busnes cyfoethog na. Ia, a mae'n dod â inspector Hughes efo fo. Be mae'n o eisiau, felly? Be ti'n feddwl? Isio gobeithio o'r busnes efo cwmni ieuenctid? Eto? Ia. Ond pam bod yn ysbryd Hughes o fo? Dwi'n ti'n gwybod Valentine. Beth nhw eisiau unrhyw ni gael ei ffordd ei hun. Sam eisiau fi unrhyw dro. Hei, ar Peter Jenkins yw ti? Wel, does na di, gyda'r hwysyn yn gwneud beth o waith yn spring time, ac oes o'ch dwi'n dal ein. Ti'n meddwl sy'n ti'n trio galed sy'n gael ei ffeithio ffeils o? Tria S am self-made man. Fe M am Malon Awyr. Na, P am Poen yn y Penhol! Harry! Rhaid i gael lle o'n ni. Rhaid i gael lle rwan. Efo lawr! Mae o'n drewi o'n ni. Pana? Mae o fel sesbeth. Fe, siwyd fan newydd. Naged iawn gwirion, y clwb ieuenctid. Iawn, yn gwybod beth o'n tyfu dy gwys. Rhaid i gael lle o'n ni. Mae'n difetha'r staff yma. Mae'n rhoi cyfle i pobl ifanc ddod at ei gilydd ac mae fel Sodom yn arall ni. Fel Sodom a Gomorrah. Dwi'n gwybod, dwi wedi bod na. Fi a Hughes. Yndo Hughes. Do, Mr Valentine. Granda, Harry. 2 blynedd ar 15 yn ôl pan brynes i'r tir. Eithon ni drwy bob crys yn y wlad i drio bymchwel yn gwrt. A pheth arall. Mae yna gwynion. Yndo Hughes. Oes, Mr Valentine. Cwynydd ar be? Popeth yn dy Hughes. Yn dy Hughes. Ond pa gwynion? Be mewn ni'n rhoi le? Drugs, sex, violence, mygio a sŵn yn dy Hughes. Wel, dim cweit mor ddi a hynny, Mr Valentine. Pa gwynion Hughes? Wel, sŵn, do, i gael ni gwynio am y sŵn. Sawl un, sawl gwyn Hughes? Wel, mi ffoniodd Mr Valentine. Hughes! Mae Mr Valentine yn byw hanner milltir o fi wrth y cwt. Faint o bobl y stad gwynion? Yr ei sy'n byw drws nesaf i'r cwt. Dim. Neb? Dim un? Na fo. Ond y fi bi ar tir o'ch ni. Fi bi ar tir ar blinking cwt yn sefyll arno. Dwi'n gwybod mae ti di ar ti, ond mae'n clos yn gweithredoedd. Clos! Clos! Gwranda dir o'ch Jenkins. 20 mlynedd yn ôl, dy lle sy'n heb un byd. A dwi'n gallu rwan, i ti'n meddwl bod unrhyw clos wedi gwisgo i
Genio gwch yn dod o fol ei beiriant. Oh, this is the life, Mr. Valentine. Mr Hughes, mae gan Ceri o gofyn chi. Ie, allan o fo. Isio cyngor am ddefod o beig wyt ti, neu'r bull terriers nes yn dy frawd. Wel... Pa hawdd ydych chi stopio ddisgwyl eithrio?
O. Wel ai, dyna sy'n eich poen chi. Dyna pam o wyneb ei hir. Ia, pa hawl gyda chi? Be ydyn ni'n neud ei le? Dim byd. Sŵn. Pobl yn cwyno fy sŵn. Pa pobl? Pa bobl? O pobl y stad siwr iawn. Ath y ffôn allan ddim stopio canu ar funud dechrau chi. Reit, i fynd i gyrraedd y droso'n gofyn y swy'n cwyno. Paid bod yn hurt. Ddim yn mynd i dweud wrth chi. Na chi. Yn o'ch ofn chi. Reit. Dwi'n mynd. Trefnwch chi'n arall yn cofio gadw'r sŵn i lawr. Hwyl. Fe nhw ateb nhw, David oes. Hei, ddau, peidiwch â bod yn wleidigalw. Cofiwch beth pwrpas y noson codi ar fy rhent. Nath Inspector Morse ddim yn ffeithio hyn o feithio. Mae'n neis am y crisps. O, tefyn pint. Prynu fy pint. Caris y drws? Rorcian! Mae nhw'n cysgu yn ni! Sorry, os ydw'n undertaking to leave it. Mae'n drwg yn neithiwr, ond nid ar cherry y bai. Bydd rhywun ddim hawl cerdded fel yna. Rhoi stop ar bopeth. Y Valentine a'r polismon. Na, bwyd. Dim hawl, jyst rhoi stop ar y disgo. Na, bwyd, Eros, da ni'n gwybod hynny. Mae'n pres yn hynny, di. Bres! Be di hawl di'r Oscar ei am bres? Dwi'n mynd sôn am bres, dwi'n sôn am hawl. A doedd gen y ddau yna ddim hawl jyst cerdded i mewn a rhoi stop ar bopeth. Iawn, gad yn hynna. Na, mae ddim gadael hi'n fanna. Sgen ti moch am bres? Amdano ni, amdano cwp. Reswm y ti mor big o porno. Ydy'n achos ti gerdded nes gach ar Aberystwyth, ynde? O cael dy gre? O dyna gwir ynde? Ydy'n stwtio ar y Aberystwyth. O'r gorau! Rho'r gorau wan! Be'n iawn o'ch cael ei ddylliau gwirion. Be achosodd hyn? Cael trafodau bod wedi gallu slis. Ac oedd pethau braidd yn hwyl. Hwyl? Swn i'n meddwl hefyd. Be'n gofyn o'ch chi'n drafod? Hawl. Bydd nad nhw ddim hawl rhoi stop ar y disgo neithiwr. Hwyl? Pwy sef y disgo? Harry Valentine, Inspector Hughes. Pam? Fedrwn pam? Do, gorfod y sŵn yna Hughes. A phobl start wedi cwyno. Llawer wedi ffynio mewn yn hynna fo. Peth byfa, roedd y criw yna yn y llew coch yma yn fathio fo. Valentine Hughes a Rodney Jenkins yn ei blid. Mor yna chi efo Mrs Rees o'r non o sŵn. Wel, mi oedd y sŵn i'w glywed bwyd o. Wedyn unwaith yn mis, oedd chi'n tynnu paint e. A da chi wedi gorffen erbyn tan y fos o arfer. Ydyn, pwy sy'n cwyno ta? Dwi'n gwybod neb mor hyn yn cwyno. Dyna ni'n dweud. Dos o neb wedi cwyno. Mae Hughes wedi celwydd. Mae chi'n dal dyn nhw ddim hawdd. Na, goed, ond dim ots am rwan. Caris y Bruce, please. Chris Bruce. O, hefyd y pum pint. O, gwych. Dyma 20 pint arall. Mae mam yn rhoi 20 pint yn achos. Diolch. Fonedigion a bonedigesau, fel ysgrifennydd a physorydd a chadeirydd, a phob blincyn swyddfawr yn aros neb eisiau gwneud yn y clwb ma. Mae Van Tolen yn noson gymdeithasol a gafwyd neithiwr. Pleasure factor, 0. Elw ariannol, 85 pint. Felly mae'n bleser gen i gyhoeddi y clwb yn saff am visa. Miss Megan Thomas. Ia. I chi, from Mr Jenkins. Dwi'n problem, mi geith yr angen i gron sy'n meindio Chris Mann. Dwi'n bod mor siŵr yn merched. Fedrith o ddim, ysgyda'n hyll. Rwan Max ar feddwl o blas nad oes. Mae di codi rent i 2 pint y mis. Y Jenkins di iawn na. Ond di hynny ddim yn iawn. O, ydych. Dallen yn gwybod yn ofalus rwan. Mae'n hollol gywir yn gwneud hyn. Peidiwch o boeni, mae hyn yn wythnos yn does. Bore da! Mae fel petai rhywun yn ein herbyn ni. Gwasgar yn bydd o'n cyfeiriad.
rwan ddim. O leia, sy'n ni'n cael plaster o bwyd wedi osod. Yn hytrach na gweld pobl gyd yn dod yma i dynnu fo i lawr. Eich bod gwan yn iawn. Na gyda. Dydy hi ddim yn iawn. Fedrwn ni ddim ildio. Wel, beth ydyn ni'n mynd i wneud? Mae fel yn rhywbeth, ond da ni ddim yn ildio. Wel, dyna o gyfarwi. Ydy siŵr. Fydd o'n blynyddoedd i ti. Beth sy'n job mynd da, Hogwen? Duw, Samuel. Beth sy'n bod yna chi? Wy'n meddwl gwylio bod yn amser hawys. Ia, beth sy'n bod yn chi? Ga dydyn nhw, mae gan nhw'n reswm i fod yn wir. O, beth sy'n dda? Y gwrs, y glwb, mae'n debyg i bod yn mynd i golli. Mae Bethan wedi codi rent i 250 yn mis. Be? 200 y mis? Dwi'n gofyn sy'n efo felly? Dwi'n yn siŵr am... Cwrs neu beidio. Rydyn ni ddim cael pobl ifanc yn ei gael yn hanol y haf. Mae hefyd chi i wneud y hwyl yn hyn. Ond yn rhaid i ni wneud y sawl. Y der. Ia, ond na dim teledu, dim gymaint o redeg o, a dim clwbiau ieuenctid chwaith. Hwni, piano!
Dwi'n tad ti feddwl. Be oedd yna ni? Be da ni'n mynd i gael? Peidiwch o phoeni, mi ysgrifenna i'r geiriau. Ond mae yna ferch yn y dans yn arbennig am ysgrifennu cerddoriaeth. Cherry, bydde ti'n mogol yn helpu? Mi fyswn i eisiau pwynt fy môl os ydych eisiau fi. Mae'r bydd gymeriad yn fod yn siwr yn dod. Ydych chi'n gwybod? Y sel yn llun. Wel, ia. Siwr rhaid i fi. Wel, cofyn dan i da. Da iawn, Cicai. Da chi wedi codi colonel. Beth bynnag ddaw o syniad gwirio Meiros. Maen nhw'n siŵr fel yna rhywbeth. Pobl ifanc ydyn nhw. Dwi ddim yn oed yn mynd, so. Mae'n siŵr bod ti'n iawn. Dwi'n ti'n gobeithio mod i wedi gwarchod gorfod o Meiros. Ond hoddi nhw'n werth y byd i ti. A'n naturiol i ti ei warcho. Ia, ond treulio oriau nes i'n ddarfod. Bob yn ei star, beth yn ei darllen. Beth yn cymysgu o bobl i o'r. Wel, cymysgu yn eistedd rwan, tydi? Roedd o fel rwy'n tagos at y ferch bach tywyll na. Oed, ti'n iawn. Cherry, Cherry genwyd. Ti'n gwybod bwydig? Nacw. Mer, y Valentine's. O. Ti'n meddwl, o? Dim byd. Ydy nhw'n gwybod? Yndi, dwi'n meddwl. Sut maen nhw'n teimlo am y peth? Wel, ddim byd hapus. Na, dwi'n dod i'n cael. Dwi'n trio. Gwrandau, peth gael ei fedru di wneud i gael o loen yn haen busnesau. Ie, a gadael ar y rwy'n. Wel, Monica, nes i'n har noson? O, do, Harry. Special iawn. Doedd y gwestiwn am y crad. A'r bwyd, eich gwyd, wedi mynd i'n henni chydig. A'r cydl bach am wedyn am set o. Shh, Monica, rhaid gofyn rhywun yn clywed ni. Does yna neb o gwmpas, Harry. Mae'r stad yma o'r byd ar ôl yna'r delg. Ydy hwn sy'n ymwneud â'i set, Harry? O, hwnna. Y breg, Monica. Does yna ddim breg sy'n am ni heno, nag oes, Harry? Bydd eista, Monica. Cofio lleda ni. Ti'n dweud? Be, Monica? Y cwtna, y clwbieti. Does yna ddim gwybod, nag oes? Gwybod be? Wel, gwybod mae ti di efo? Ti di edrych efo? Nag oes. Ne. Dim ond ti, ddim a dwi. A felly mae'n fod. Dwi eisiau neb arall o gwybod, dwi'n mynd yn siŵr ni mor arbennig o'r peth. Welly ti wedi tu o, Monica? O, un sws bach i Monica, cymryd. Wel, dim ond un bach. Byddwn, Harry Valentine. Byddwn nhw'n siŵr o wneud môr arbennig o'r peth. Dyna ddigon am heddiw. Na ni ddechrau mynd yn erbyn gilydd. Gwrandwch, gweld bod
gyfnos o falwch yn y sioe. Ysai'n eistedd bach o barti bach nesaf. Wel, mae Steph wedi cael syniad gwych am unwaith. Mae wedi cael drafod ar barbecue i dad a 2 linell o sausages. Dyna lle mae pawb wedi mynd ia, ac yna ni i'r gwaith. Gwranda, byddwn well cael hanner y dan i wneud y job yn iawn. Ond lle ma nhw? Byddwn i'n cynnig ti o'r ysgol. Yn slew tiros. Da ni gyd yn gwybod pam ti eisiau mynd i fynd yna, dydan? Pam felly? I ti da fi blannu mewn i tyfellwch. Yn hollol. A dwi'n meddwl am unrhyw beth well i wneud ar ochr braf o. Yn fama, yn gosod pethau fyny ac yn ymarfer. Wel, dyn nhw'n yma rwan ac dyn. Ydyn nhw'n hen gwrs yna? Na, yn y glor y drws. O, lle maen nhw wedi gwneud? Lle maen nhw wedi gwneud y cherry ma? Allai helpu chi? Na. Dim diolch, Mr. Allwch, fi allwch chi. A beth iawn ti'n dod i'r yma? Wyt ti am caniad daws o gweddill o bethau gwyllt ar y stryd yma? Fo gorau i wir dyn doedd di. Dwi wedi gorffen gweithio chi ers 5 o'r gloch, ys yma ta'n. Wel, ti'n dod yna? Fe wedi gorffen gweithio mi am beth? Reit. Dwi'n dall eich mab chi'n mynd allan am y cherry. Yndyn, ti'n mam rhyw ffrindiau. Pam? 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 Felly mae'n dall eich dall. Just... Fyda'r peth yn cario ymlaen. Pam? Da ni ddim eisiau cherry gymysgu efo be? Efo hogyn cyffredin sy'n byw mewn stad gyffredin ac yn mynd i ysgol gyffredin. Dyma ti chi'n dweud, ia? Gwranda am Maggie. Fi'n cyfred ti o'r fawr yma yn bain ti gyd ac yn sgert ac yn dyn. Cheeks! Wel, dwi'n symud ymlaen dwi'n a symud i fyny hefyd tra mae'r rhai yn dal i ddwysio llawn at yn ei bwyntio. Symud ymlaen, symud i fyny, clywch adneriaeth rwy'n reit sy'n... Reit! Dyna fi
digon. Da ni just eisiau gwybod sut mae Cherry. Dim syniad. Sori. Ond, os ti'n gwybod o'i mam di dad, mae gen i syniad da yn mae'n yn... Ti'n cofio'r can yn fan hyn ystafell i cael ceirios? Pam na edrych yw adael lolyn pobl ifanc yma? Ie, yn digon cach. Call! Ten Kelly. Wel, beth am hyn o'r beth? Fi? Fe dwi am hyn o'r peth? Rhaid o lawr ni, fi di wneud digon i ti. Paid yn hynny fan cael o eto. Reit, os na fel os ti'n teimlo, dwi'n mynd. Ella alwair o Miss Jenkins ar ffordd, i chanol i gŵr hi. A'i staff, y staff sy'n treulio hanner y bore a dan y desg yn chwilio byd. Iawn, falle feddwl am rhywbeth. O na, nid ella roedd ni, mi yw'n neud fel rhywbeth. Fi'n siŵr o byd, fi'n ta yn y da Jenkins. Iawn, mi gael Inspector Hughes yma. Ella ffeindio ni rhywbeth yn y gyfraith. Dim os gen i, os chi'n defnyddio'r gyfraith, plygu'r gyfraith neu ail sgwennu'r gyfraith. Mae'n rhaid rhoi stop yn yno. Reit, dwi'n mynd. Dwi'n edrych ymlaen i gwrdd yn dod. Mr. Valentine, nes ydych chi'n ffeindio beth o beth yn y parc ar ymwneud naddo? Naddo. Gwaith, Monica! Gwaith! Yn talu ti'n ffeindio dwynedd.
rent. Dim rent! Dim rent! Na, mamma mia, dwi ddim eisiau bod yn bwyd i bysgod o'n i ar bir Llandino. Dim rent i Mr. Valentino. Na, Boys! Cyrraedd y pwnc yma am y drwm. Ac y ffonio am y ready mix. dim y ready mix. A beth ydy dy enw di fel o? Monique. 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 Mae'n enw mor unique. Yn llawn mystique. Tia, a ti yw. Yr enw Valentino. O, ti efo atgoffa i ar rhywun? Al Capone, brenin y maffia Italia. Na. Pwy ydi o? Dwi'n teio cofio. Y Super Mario. No. Aha, wyna cofio. Ti'n edrych fel Bruno Tonioli. Iawn, Bruno bach. Tybed os gen ti gad mawr. Mae Monique yn hoffi ceir smart. Smart! Na, nid yn ready mix. Cariad y geg yn ei di. Fi'n trio siarad efo'r mystique. Monique. A sut ti'n licio dod am y drôn, y limousine Valentino. Faswm. Bellissimo! Boys, geri nôl y limousine Valentino. Limousine Valentino, ma lei di negozio, e sempre andameno, ma poco troppo. Valentino guida la limousine Valentino. wedi perfformio'n yr awyr agored, wedi codi tal, heb gael ganiatad, heb gael trwydded. Ond, yn llawer mwy difrifol na hynny. Pwy fi hon? Fi, Pam. Pam yw'n syniad i ti yr ysgrys. Ti o bawb. Drycha. Na! Ti wedi bod yn hogi drwg eiros. Gwerthu cyffuri yn y clwb, ie? Na! Sa'n gwerthu ti ddod ar ei station am sgwrs yma chdi. A chi ddegluro'r hanes yma chdi, neu arestio chi gyd.
yn fawr o nes i ddim byd. Dim ond defnyddio chydig bach o ddychymyg a dim bach mwy na awdurdod. Dweud Arfan, be oedd y gyfraith yn eto? O, dyna'r ffeil mewn bywol. Hyd ych gwneud dim byd ar y stad mae pobl wedi Hughes yn dweud. Da iawn ti'n Hughes. O beth am cyffuriau? Cyffuriau? Pa gyffuriau? Rhywun oedd wedi rhoi bag o halen i ni boced o. Does dim cyfraith yn erbyn cario halen bod yn meddwl nagos. O, da iawn Hughes. O lluniau rwan? O, dim ond i gadw nhw chydig nes i ddychryn tipyn arno. Ond mod i'n cael symant am ddod fformio heb ganiatad, a mae'r takings wedi cael eu confiscation. Wel, roedd perfformiad y pont yn dda, ond rwy tîm Heidyr Oscar, wyt wir Hughes. No, diolch yn fawr. Oed wir, mi roedd yr hen blant yn dda yna. Mae'n rhaid i mi ddeud y gwir. Mi nes i mwy enjoyo'r sioe yn fawr iawn. Y clwb nos na. Beth oedd ei enw fod o? Clwb Sicilia. A'r gangsta drwg na dod i Helen beth o. Beth oedd enw hwnna do? Valentino. A wedyn o'r olygfa mawr dan y car yn y body. Wel, o'n i'n meddwl ei bod yn hilarious. O'n i'n meddwl y baswn i'n ffeindio chi gyd yma, fel un teulu hapus. Ac yn bach o gwybod i mwynhau'r sioe, Mrs Valentine. Ac mae gen i newyddion da i chi. Gawch chi gweld i eto? Beth ti'n feddwl? Mae pobl y stad wedi mwynhau hyn gymaint. Maen nhw eisiau ni roed y sioe ar am wythnos gyfan. Ond fydych chi ddim yn ganiatad? Yn nedd y dref, a gawch chi gyd wedi gweld hi, ac eich ei dallt i bach o well. Gyran Giles, gawn i siarad. Ti'n fachgen call, llawer call allan yn meddwl. Ac yn siŵr nad i ddod at gytundeb. Be ydych chi'n meddwl, Mr Valentine? Wel, y rheswm yn rhaid mae'n rhaid i wneud sioe ydy godi angen yn deb. Ie. Wel, taswn ni'n cael gair o'r allenog, dwi'n siŵr nad i'n dysgogi fo, ar yr amod nad yw'n sioe'n gwneud am asgwyddes. Ei berswadio i beth, Mr Valentine? Ei berswadio i rhoi tir i chi. Am beth? Felly ni fydd rhaid i ni gael ei rent ar y glwb, byth eto. Na. Wel, dwi'n siŵr eich chi ei berswadio fo. Diolch yn fawr. A cofiwch ddiolch i'r perchenog. Ond dwi'n siŵr efo y bobl y stad yn ffili glywed ganddo chi. Dewch y stad bore fawr i gwylio chi. Diolch yn fawr. Be oedd eisiau Harry? Paid y geg. Rodney, lle mae gytundeb y glwb? Dyma bob yma. Hughes, lle mae'r symons? Dyma mi, Harry. Na, Harry, ydych chi ddim. Medra, mi medra. Na, Harry, na! HMS Bouncy,
fi'n nodi. Dyma a dyma Salome. Dyma yw'r fel fach y ni. Fel fach y ni. Dwi'n sy'n rhaid a lawer o'r gwyn. Tater o'r newydd sy'n ni yn y cyrru. Y cwrs sy'n y tas. I'r un sy'n gwneud y bywyd yn llawer, llawer lot. I'r garreg yn y cwmni, i'r glas yn y cwmni, i'r bel fach y ni. Dyma ni eto yn trio galen, cael arian ac arian. Ond sy'n ti wedi gofyn i Ews yn gael y tad? Ti sydd wedi grafio pethau. Rili sawl i di. Os wyt ti wedi gofyn, sy'n angen gyrru ni wan, wysa? Gadi fi Steph, da ni cyn garfau. Dwi'n poeni mwy na eiros na dwi'n cyn cwrs na. Eiros o'r fawr, yr ola beth rwy'n yn meddwl. Be, ti'n meddwl mai eiros wedi? Pa'n mor wirion? Da chi'n mynd da? Rhywun sydd wedi rhoi hwnna ni boced ar mwyn rhywun drwg i ni gyd? Na. Pwy? Pwy fas yn gwneud ffasiwn beth? Eiros, ti iawn? Peidiwch â phoeni amdana i. Dwi'n iawn. Mae popeth yn iawn. Ar ôl sgwrs fach efo Hughes neithiwr, nes i ddigwydd cyfarfod â Harry Valentine. Hwnnw. Ac roedd yn boen amdana ni ac am y clwb ac eisiau'n helpu ni. Harry Valentine? Na, dwi'n ddifri. Wel, i ddechrau, o'n i'n meddwl bod y sioe'n dda iawn neithiwr. Inspector Hughes, yw'ch chi ddechrau? Na? Cerwch Hughes. Wel, ie. Ydych chi ddim wedi torri unrhyw gyfraith i neithiwr? A dyma Chris yn ôl. Crio eiros. Halen ydyn ni bod gyda. Jenkins, chi nesaf. Mae perchenog y tir wedi penderfynu ei roi i bobl ifanc y star. Felly bydd y clwb ieuenctid yn star. Greu, Harry! Ac fe rydw i eisiau dweud rhywbeth. Fe rydw i wedi gwneuo chi o bob math o bethau. Ond mae yna un person yn gwneud argraff mawr o'n hynny. Ie, Euros. A dwi'n falch o fod yn ffrindiau. Ac fe rydw i wedi dysgu un peth. Dylai pobl mewn oed peidio poeni am pobl ifanc. Ac yn sicr, peidio mela yn ei bywyd.